Power News pa awe dje di september. Nos tin informenan interesante y importante pa comparti cu bo. Ami ta Julissa Margarita y noticia ta cuminsa awo. Dos biaha 24 ora sindicato FTA, SPA y SADA ta duna gobierno pa reuni cu nan pa discuti riba e tema di criminalidad na Aruba. Segun presidente di FTA, no por sigui warda man cruza mas y mira e situacion na Aruba sigui empeora. Nos sa cu tin problema na varios caminda, na varios nivel. Nos sa cu tin criminalidad cu no ta wordo ocasiona di un dia pa otro, sino e ta bini di for di un tempo largo, sigur si bo tin un situacion social dificil. Pero loke nos ta mira na Aruba cu tin hopi arma y nos costanan ta habri. Nos costanan, nos sa cu guarda nos costa no ta funcionando manera mester ta. Nos tin situacionnan cu realmente mester di medida inmediato, mester di atencion awor aki. Y tin placa disponible, nos ta kere cu gobierno por pone placa, gobierno mester considera e asunto di criminalidad aki hopi serio y un prioridad hopi importante, lagando atras tur e otro asuntonan, pasobra si esaki bay malo, nos pueblo ta biba den angustia, nos economia ta na peliger si esaki continua di e forma akinan. Entonces ora mi ta kere ta un irresponsabilidad total di politiconan pa no atende cu esaki. Den conversacion cu nos a tini cu spa, e sindicato di polis di Aruba y tambe e aduaneronan, el a bin cla padilanti cu e trahadornan mes ta dispuesto, nan ta mira e problema y nan ta te hasta hala atencion di nan superiornan y di gobierno pa esaki y lamentablemente ta mustra como si fuera ta nos no kier atende cu e asunto. Pesey mes nos a forma e bloke akinan di tres sindicato cu e peticion pa mas sindicato forma parti di dje pa nos por forsa gobierno, exigi di gobierno, ey ban haci algo, si pasobra anos no por para keto ta complice di loke ta pasando. E intencion ta pa den e dianan nos dilanti e sindicatonan aki reuni cu tur sindicato na Aruba pa asina nan por ta riba e mesun liña. Bo por imagina cu awo cu e apertura di Citgo ta na caminda, hopi di e vacaturanan lo wordo yena dor di nos mesun hendenan local. A pone un Citgo desk disponibel pa tuma registracion di trahadornan local y pa tuma registracion internacional. Segun e minister encarga cu labor y e Citgo desk, Paul Croes, unicamente 700 persona local a aplica pa trabao na Citgo y mas di 10,000 internacional. Ta asina ku nos a haya sigur alrededor di 10,000 aplikashonnan di Venezuela, hendenan di afó, ku lo ta interesá pa traha den e refineria. E un kantidat enorme a a solisitá òf manda nan interes. Mi mester menshoná ku di lokalmente tin alrededor di 700 persona a solisitá den e Citgo Desk, a manda nan curriculum, a entregá tambe nan CV's nan na e ambtenarnan ku ta enkargá ku e Citgo Desk. Ta asina ku nos ta premirá ku dentro di poko na momento ku nos anunsiá e ofisina nobo di Citgo Desk na unda ku personanan por bai tambe entregá nan nan curriculum. Ta personanan kisas no tin ainda akseso riba email, ta personanan kisas no ta mandando e curriculumnan online. Lo bai entregá esakinan físikamente, ke men nos ta kalkulá ku nos lo haya un oumento den esaki. Anto kiko gobièrnu en todo kaso di su banda ta hasiendo pa ban bisa garantisá uno ku nos lokalnan tin e promé opshon pa yega na e trabou, ta juist e introdukshon di e Citgo Desk. E Citgo Desk tambe ta un forma di filtra na momento ku un kompania, un kontratista mester di 50 trahadó den diferente sektor pa por ehèmpel por renobá un planta, nan pidi bo 50 trahadó di afó, lokual nos ta hasi na e momentonan ta match ku e Citgo Desk, ku e database di personal lokal ku bo tin kinan na Aruba, promé ku bo por haya permiso, por ehèmpel pa bo trese un hende di afó pa por traha den e refineria òf komo kontratista den e refineria. Banda di esei, gobièrnu a introdusí un proseso na e momentonan aki unda ku ta bai trata na hóbennan ku ta terminando diferente skol tékniko, EPB, EPI òf openbare avondleergangen, pa asina nan por haya un certificacion pa por traha mañan den un refineria cu e certificacion aki. Ta asina cu pa hopi aña e tipo di programanan aki no a wordo incorpora mas den refineria y esey ta algo mi ta kere nobo y cu nos kier introduci awor aki. Ya caba tabatin algun reunion unda cu e comision aki a reuni biniendo cu un proposicion, recomendacion pa gobierno, con bo ta bay institui esaki, ki cantidad di hobennan nos tin prepara pa bay haci e programa aki, con largo e certification program ta tuma lugar, con den ki acuerdo bo ta yega cu Citgo den e caso aki pa cover gastonan tambe di e programa aki y con garantia e hobennan aki lo tin mañan pa traha den refineria. Kermen, nos ta trahando den e caso aki tambe, nos a reuni hunto cu e sindicato di Valero den e caso aki, ku muy probablemente lo tin representashon nobo den Citgo komo sindikato pa e trahadornan, pa nan tambe por duna nos un feedback den ki forma nos por apoyá esunnan lokal mas mihó den e den esaki. Kier men, nos tin kombersashonnan ku diferente instansianan relevante pa lokual ta trata e Citgo. E mandatario ta finalisá bisando ku aktualmente nan ta trahando riba e selekshon di trabounan ku tin disponibel. Keda bo huntu ku nos despues di nos siguiente komersial nos tin mas informashon pa bo di Aruba Art Fair. San Nicolas. What's up? Where have you been? Where? Where are you now? Your light has been dimmed down. Your color has faded. Gone. Where's the dance that brought life to the city and streets? That unique sound and music and beat. Come back to me, my dear San Nicolas. We need you more than ever to shine again. We will have the chance for our city to come back to life. 16, 17, 18 of September. Blazing, passion, rocking, confidence. Past has become present. Art will rise in Sunrise City. Hey subi ban nos tur den stad Ban shop den Oranjestad Baya pa trabou, pa sali of pa sport Sapato, tas, beyesa y hopi mas. Shop den e tienda y restaurantnan aki y nos ta cubri bo parkeo. Y si bo sali cliente di luna, bo ta gana bo compra bek. Corda warda bo recibonan. Hey sis, hey bro, ban shop pa wo Ban den ban sushi no. stad. Oranjestad. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like You Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga bintisinku florin pa trinta dia. Ku Roam Like You Home tur yamada risibí ta grátis i sùrf pa solamente sinkuenta dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like You Home bishitá digicelaruba dòt com. Esaki ta e gran fin di siman di Art Fair cu lo tuma lugar na San Nicolas. Awe mainta duna detaye di kico Aruba y specialmente e comunidad di San Nicolas por spera di wak e fin di siman aki pariba di brug. Nos di Aruba Art Fair ta hopi excited di ta aki nan na San Nicolas, caminda unda awor aki finalmente tur cos ta tumando luga, caminda unda e cayanan di San Nicolas a bira un plataforma di arte, caminda unda tur. Nos artistanan local y internacional ta haciendo un despliegue di creatividad y tambe treciendo union entre artistanan local y internacional, creando un plataforma cu ta en realidad e vision principal di Aruba Art Fair pa uni tur artistanan, tanto local como internacional, crea un plataforma cu por wordo usa pa nos haci intercambio nan entre hobennan di Aruba cu por bay exterior y asina mes tambe e hobennan di exterior por bin Aruba y pone Aruba den Google Map como un plataforma di locual ta den area di arte. Nos kier invita e comunidad di Aruba pa bin anto pa parti di evento aki cu lo tuma luga e fin di siman aki na San Nicolas. Nos por a caba cu tin diferente obra di arte cu a wordo haci door di 19 artista internacional caminda unda nan a pinta diferente experiencia nan den comunidad, diferente cosnan di cultura di San Nicolas. Nos kier invita pa boso bishita nos website, bishita nos Facebook page, caminda unda boso lo tin mas informacion di tur entrada nan y tur evento nan cu lo tuma luga e weekend aki. Ambiente cu nos ta buscando pa San Nicolas, pa loke ta trata e Cultural and Heritage City, poco poco ta haya forma, ta haya bida y pesey ta importante cu awe nos ta para akinan y cu peticion tambe na prensa cu nos sa cu hopi bia no ta facil pa organisa evento na San Nicolas, mi ta kere nos ta consciente di dje, pero mi ta kere cu e trabou bunita cu awor haci te ora akinan esfuerso nan grandi, nos a caba tin apertura di un museo 2 dia pasa aki na San Nicolas, dentro di poco nos lo bin back pa loke ta trata Community Museum cu ta awor habri, despues di esaki nos lo ta back pa e apertura di Cosecha cu ta habri su porta tambe na San Nicolas akinan cu mi ta kere un tras di otro ta brinda oportunidad pa crea di San Nicolas cu ta e meta principal di loke nos ta buscando di inversion cu ta awor asina pa crea un atraccion nobo pa nos turismo, pero tambe un centro caminda cu nos propio hendenan tambe por bin busca nan identidad back, bin bishita, bin conoce y manera m'a bisa dia nos a habri caminda tambe di promenade, bo por mira e diferencia grandi cu ta wordo ocasiona caba, cu tin como consecuencia cu sumamente positivo pa San Nicolas. Y di mi parti, na organisacion di Art Fair tambe no ta facil, mi sa cu e organisacion of evento a crece ariba e organisacion aki, si nos mira casi 10 artista segun mi conoce internacional y na caminda nos hay local tambe cu ta join y ta forma parti di totalidad. Si nos mira loke tambe tin weekend aki, caminda cu ta duna oportunidad den aspecto culinario, cu diabierna tin auction dinner cu tambe tuma luga, parti di fashion show, parti di arte contemporaneo, di arte den tur su faceta nan, caminda nos por mira cu artista nan tuma edificio nan cu ta bashi over, yama doño nan, tuma over, galeria nan cu a habri, mientras tanto den caya aki tur den espirito di loke ta wordo propaganda pa loke ta trata e kick-off aki cu Aruba Art Fair ta duna na nos Cultural and Heritage City de San Nicolás. Estamos aquí pintando una obra que de lo que habla es de la unidad y de lo que realmente queremos hablar ahora es de la integración con la comunidad aquí en Aruba. Hicimos un taller, como todos los artistas aquí, donde hubo 10 personas que vinieron al taller, todos artistas locales, y aprendieron una técnica que les enseñamos. Y lo que nos gusta hacer es, pues, integrar a todas las personas que están viendo cómo hacemos el mural para que en realidad lo tomen como propio y lo quieran mucho y lo aprecien. Y aquí se quede un buen rato. Y pues francamente eso es mucho lo que venimos a hacer. Queremos que estos murales se queden aquí mucho tiempo, que se empiece a hacer una comunidad muralista aquí y que la gente conozca a San Nicolás como un lugar donde hay muy buen arte. Pa mas informacion di fin di siman aki por bay ariba e website y Facebook page di Art Fair Aruba. San Nicolas Business Association ta contento cu e desaroyo nan pariba di brug, pero di otro banda ta di opinion cu falta hopi mas cu djis embeyecimento. Pa San Nicolas por crece y florece, mester inversionista nan dispuesto pa pusha e crecemento comercial. Nos ta hopi contento cu tur e desaroyo nan, asina nos a expresa caba den diferente medio cu tur loke ta sucediendo. Nos no ta akinan pa nos show up cada rato politicamente, pues nos no ta. Loke nos ta haciendo ta di un manera Willing gratis. Nos ta yudando tur loke tin cu haber cu cualkier desaroyo y cu cualkier persona cu ta pensa of ta treciendo algo positivo pa San Nicolas. No solamente e parti di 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 loke ta e proyectonan di di gobierno. Nos ta eigenlijk nos tin dos tres di e bor ta moviendo inclusive pafo preparando pa loke ta e fiscal zone cu ta aparentemente den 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 sali finalmente o oficialmente. Nos ta buscando inversionistanan, no solamente local, nos ta atendiendo tur e localnan cu ta yama nos cu tin ideanan pa pone na San Nicolas o atrobe pa pariba di brug, nos ta nos ta manage pariba di brug. Tin hopi idea y hopi hopi entusiasmo y nos ta contento cu por fin nos tin un un sort backup, mi ta splica. Tin biaha bo tin un hende cu ke pone un tienda, un cafeche o algo. Anto yuda nos haya un local, pero atrobe sin flow bo no tin negoshi. Bottom line ta bo por stima San Nicolas, bo por ama e lugar, pero bo mester come tambe. Tin cu bay cumpli cu nos siguiente corte comercial net despues di dje informacion di Appel di Oro. Yes! Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awer mi ta deer bo, klik riba VOD. Dare abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta dare bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Subway Platters, perfecto pa cada momento. Subway, eat fresh. Bon tarde, bon tarde, bon tarde meneer. Mi por a tuma bo pedido. Dame un Hawaiian bacon, pineapple, anto hasiele combo. Ok, bo mi ta hasiele combo pa bo. Ki bo kier di bebe? Bo kier e biggie size? Bo kier e koi ku chili of bo kier e koi ku fries? Ku strawberry lemonade, um, anto cambia e batata pa chili. Wendy's, now that's better. Esey ta tur. Of algo mas? Ay si djis nam un frosty pa mi hiba kas. Small, medium of large. Junior, no lubida mi Hawaiian. Appel di Oro ta un proyecto cu a cuminsa na aña 2011 como Maestro di Aña unda tabata reconoce un maestro cu a destaca den su trabou. Na 2015 a cambia esaki ya cu kier a duna mas persona trahando den e ramo aki un chens pa wordo reconoci pa nan trabou. Actualmente, Appel di Oro ta consisti di seis categoria di nominacion. Appel di Oro a cuminsa na aña 2011 como Maestro di Aña pa caminda ta reconoce un maestro. Na 2015 a cambia esaki pasobra kier a duna mas persona un chans pa reconoce nan trabou. A base di esei ora a bin ku seis kategoria ku ta e maestro, e dirigente ku por ta un direktor di un skol, e por ta un unit manager, e por ta un kabesante di un skol. A bin ku e proyekto eskolar, dus esei no ta un persona pero un proyekto inovativo na un skol por wòrdu premiá. a bin ku e Newcomer of the Year. E Newcomer of the Year ta un persona ku tin un òf dos aña trahando den enseñansa i tin e Lifetime Achievement Award, esei ta un nominashon lo duna di un persona ku a bai ku penshon den pasado òf ku e aña eskolar nos dilanti lo bai ku penshon. I tambe tin e aktor di sosten. Kon mi por lubidá nan? E aktor di sosten por ta un mentor, un interne begeleider, un klassenassistent, un activiteitenbegeleider na un skol, un social worker. Tur esenan por wòrdu rekonosí. Kon e ta bai? Bo ta subi nos wèpsait ku ta www.enseñansaaruba.aw. Bo ta yena e formulario, yena e nòmber dje persona, dus yena bo gegevensnan komo persona ku ta bai nominá e persona. Nominá esun ku bo ta bai skibi nòmber di esunnan ku bo ta bai nominá. Bo tin ku skibi un storia no mas largu ku shen palabra, no mas largu ku sinkoshen palabra i mínimo shen palabra, dus entre shen ku sinkoshen palabra. I esei bo ta manda pa nos, e ta bini den un databank i nos ta verwerk'e. Tin Den kada kategoria lo nominá dus pa kada tipo di skol. Por ehèmpel, un enseñansa primario, un basisschool òf un kleuterschool, enseñansa sekundario, un mavo, havo òf un EPB, enseñansa speshal, Skol Paso pa Futuro, Emma School, Skol pa Ofishi i enseñansa superior. Ku ta un APE, Universidad di Aruba, ipa, Skol pa Polis, a bini aña aki aserka. Dus esei ta e e kuater tipo di skolnan òf enseñansa ku por nominá un persona den djele. Aña pasá a konta ku mas o ménos 60 nominashon. E aña aki ya tin mas ku 200. Último dia pa inskribí ta djaluna 19 di sèptèmber i e Appel di Oro lo kulminá dia 28 di òktober. E kategoria ku falta mas inskripshon ta Proyekto Eskolar. Pues esnan ku kier nominá un proyekto eskolar por bai ariba e wèpsait enseñansaaruba dòt aw i hasi esaki. Presidente di e Conseho di Administracion di Aruba Bank, Michiel Helfrich, a introduci Aruba Bank su website renoba, arubabank dot com, sistema bancario online avansa y un Aruba Bank Mobile app nobo. Segun Michiel Helfrich, Nos ta pone hopi atencion na loke nos clientenan ta pidi y como reaccion, nos sistema bancario online awo tin un cara nobo y ta conoce un mehoracion pa inclui ainda mas servicio, cuminsando for di awe. E website arubabank dot com, Aruba Bank Online y Aruba Bank Mobile App ta provee clientenan cu acceso na e banco 24 shete for di unda cu nan ta. Today we are introducing three innovations, and we are introducing three innovations at the same time. Um, the three integrated together, but also the three each on its own, um, will uh, offer, I think, a world-class uh, digital banking customer experience. What are these three innovations? They are our new Aruba Bank website, including uh, the account opening and becoming a client uh, digitally, online. Um, the second one is our new online banking, and the third one is our new um, mobile app. Um, the, so we have three of these innovations uh, the, which we are introducing together at the same time. And I assure you, um, this is uh, uh, of world-class quality. We've been listening very much to our customers over the past um, time, and uh, one of the things that uh, we often hear from them is they would like to see their daily banking being, I always call it faster, uh, easier, and better. And that is uh, exactly what we are trying to do. Uh, I think with these three innovations, we are offering a complete and a full set of digital banking services for our customers, which will continue to make their life, their banking, their daily banking activity um, easier, faster, and better. It's, uh, it's, it's also about making sure that clients who are more and more busy uh, have that available and ready all the time. Uh, so to be able to do your daily banking You know, be it from home, be it from your workplace, or even when you are on the move or traveling, is, I think, one of the, uh, the greatest conveniences for clients. And if you can do that also 24 by 7, 24 hours per day, and 7 days in the week, that is, I think, the convenience for clients of the future. Nos tin un website completamente renoba. Caminda un persona cu no ta cliente ainda di Aruba Bank por aplica y bira un cliente, completamente online. Ademas di esaki, nos a renoba tambe nos Aruba Bank Online, cu un producto cu ya caba ta hopi gusta di nos clientenan. Y na mesun momento nos ta introduci e Aruba Bank App, cu awor ta traha specialmente pa bo haci asunto bancario unda cu ta y ki ora cu ta. Nos website tin un imagen completamente nobo. El a wordo modernisa y ta hopi mas facil pa nabega, tanto riba computer, tablet y tambe smartphone. Riba nos website tin hopi informacion valioso y tambe bo por aplica online mes pa diferente producto y servicionan. Nos website tin tambe hopi videonan cu informacion, tanto na papiamento y ingles, tanto pa bira un cliente nobo di Aruba Bank of con pa usa e productonan nobo Aruba Bank Online renoba y tambe Aruba Bank App. Pa mas informacion, bishita arubabank.com pa e seleccion di solucion financiero nobo y e video di demostracion di funcion nobo di Aruba Bank Online y Aruba Bank App. Esaki ta tur e informenan pa awe. Danki pa sintonia. Ami ta Julissa Margarita y esaki ta Power News. Entertainment News ta continua cu Ralph Maduro y su invitado Dwight Leoneta. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe, percura pa semper bo ta riba caminda corecto. Te otro biaha.